Ministériu Edukasaun fó opsaun teste espesiál, maibé eis-profesór kontratadu sira hakarak halo akordu legalidade ida atu garante profesór sira pasa hotu iha teste refere. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, hato'o lia hirak ne'e, hafoin halo diálogu ho eis-profesór kontratadu tinan 2023. Iha diálogu ne'e, Ministériu Edukasaun fó opsaun espesiál ba eis-profesór kontratadu sira atu tuir teste espesiál, no Ministériu sei la loke teste ne'e ba públiku. Tuir Domingos Lemos, tinan ne'e Ministériu Edukasaun halo teste bolsa kandidatura hodi substitui profesór sira ne'ebé mak tama iha lista reforma obrigatóriu. Opsaun ne'ebé mak Ministériu iha maka, primeiru, ita iha ona planu ba profesór sira ne'ebé mak 1499, ita esklui tiha ona hira, por volta de 300 tal, ida ka na saida, tanba sira balu 20 ona, tuir Ministériu nia planu, espesialmente atu fó na saida ba ita-boot sira maka teste espesiál la inklui ema seluk iha laran. Ita la loke ba públiku para hotu-hotu tenke mai halo apply iha momentu ne'e, maibé teste espesiál ida ba profesór kontratadu 2023, sira ne'ebé maka agora daudaun iha ne'e. Ami ida-ne'e maka opsaun Ministériu Edukasaun nian, atu fó hela ba ita-boot sira, para atu nune'e ita tetu hamutuk situasaun ida-ne'e. Dalan mak ida-ne'e. Agora dalan ida, ita dehan ingresu espesiál, ita-nia dekretu sira la fó tiha dalan ona ita atu ba ne'e. Ne'e? Ne'ebé, tuir interpretasaun ita-boot sira-nian, jurista ita-boot sira, jurista ministériu, klaru ke interpretasaun la hanesan. Ida kritériu be atu prenxe ba rekizitus ba profesór, ba sira mínimu, ba sira latu ne'e, la, belum tentu ne'e prenxe ne'e hotu, ne'e ka lae. Se balu mós iha ba sira latu ne'e, okos SMA iha, ami identifika ona balu mak ho diploma ensinu báziku, balu ho diploma ensinu báziku, ensinu sekundáriu, no balu non diploma. Maibé portavós eis-profesór kontratadu sira hateten, ho opsaun espesiál ba teste bolsa ne'ebé mak Ministériu Edukasaun fó, presiza iha akordu no baze legál ruma, hodi garante eis-profesór kontratadu sira bele pasa hotu iha teste ne'e. Ne'ebé fó nafatin oportunidade, loke odamatan ba ami atu kontinua halo diálogu. Tuir orientasaun husi Primeiru-Ministru nian, katak tenke ko'alia ba malu para atu rezolve problema ne'e. Ohin parte Ministériu Edukasaun saida, propoin proposta ida ba ami katak sei loke teste espesiál khusus de'it ba prosesu kontratadu 2023. Maibé iha ami-nia hanoin katak problema ne'e la'ós partisipa teste ne'e, la'ós iha teste ne'e, maibé legalidade husi teste ne'e rasik. Tanba ne'e maka ami husu para buat hotu-hotu ita bele halo, bele ko'alia, mas labele sees husi fali saida mak hatuur ona iha Lei Estatutu Karreira Dosente, no mós Lei Estatutu Komisaun Funsaun Públika nian. Tanba ne'e maka se lei rua ne'e maka fó dalan ona, ami sei tuir. Tanba ami lakohi sai tan be vítima ba futuru oin mai. Sé mak garante ida-ne'e? Se agora ami tuir hela de'it dalan legál de'it mak sai tan hanesan ne'e, se ida mak la iha tuir lei ne'e oinsá tan. Tanba nafatin sei halo aproximasaun ho parte Ministériu Edukasaun nian, i sei nafatin aproxima mós ho Exelénsia Primeiru-Ministru, tanba problema ida-ne'e, Primeiru-Ministru tenke foti solusaun. Ami la'ós rejeita, mas ami aseita bainhira iha ona akordu para kolega sira labele lakon direitu ka. Tanba teste ne'e iha lakon manán. Se hakarak teste, ami te partisipa tiha teste, la iha tan problema. Maibé ita hakarak tuir saida mak dekretu-lei ne'e, ita tanba via saida vinkula hela ema nia direitu ne'e. Ita lakohi direitu ema nia lakon. Tan de'it be polítika, be diferensa polítika, diferensa oin ne'e. Tanba ne'e ami lakohi. Eis-profesór kontratadu rihun 23, ne'ebé mak Ministériu Edukasaun la estende kontratu hamutuk rihun ida resin, no husi númeru ne'e, profesór balu liu ona teste bolsa kandidatura primeira faze no segunda faze nian. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, tinan ne'e sei halo tan rekrutamentu ba bolsa kandidatura hamutuk rihun tolu resin. Lamberto da Silva, GMN.